ونزلنا عليك الكتاب تبيانا لكل شيء وهدى ورحمة وبشرى للمسلمين. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Цул тӀаьхьа Суратул Фатихьатан тафсир деш хьадогӀуш дара вай. «Бисмиллахир-рахманир-рахим» аьлла долу аятан тафсир дира вай. Тахана вай шина аятан тафсир дийр ду. «Алхьамдулиллахи раббил аламин, ар-рахманир-рахим» аьлла. «Алхьамду лиллахи раббил аламин». «Алхьамду» бохург ша болу хастам. «Ал» аьлча, Ӏарбийн маттахь «лил-истигъракъил джинс» боху. Ша долу хӀума, оцу хӀуманна хьокъехь долу ша дика чулоцуш. И ша болу хастам оцу АллахӀан цхьанне бу бохург ду иза. «Алхьамду». Ибн Джарир ТӀабаричо аьлла, Дала къинхетам бойла цунах, шен тафсир чохь: «Алхьамдулиллах» аьлча, «аш-шукру лиллахи халисан дуна саири ма юъбаду мин дуни». АллахӀан цхьанне къаьсттина ахь шукар дар ду хьуна иза, АллахӀ воцуш кхечунна Ӏибадат деш йолу цхьана хӀуманна а ца хьажош, деккъа цӀена АллахӀан цхьанне ахь шукар дар бохург ду и. «Ва дуна кулли ма бараъа мин халкъи», АллахӀа кхоьллина мел долчу хӀуманах, халкъан цхьанне а ца хьажош, деккъа цхьана АллахӀан ахь шукар дар. ХӀунда? «Бима анъама Ӏала Ӏибадихи минан ниӀам». Цо шен лайшна делла долу ниӀматаш далар бахьана долуш, «аллати ла юхьсихал Ӏададу ва ла юхьиту би Ӏададиха гӀайруху ахьад». АллахӀа делла долу ниӀматаш, церан чот цхьаьнга ялур йоцуш, уьш дагардалур доцуш, АллахӀ воцчунна цхьаннига шен лайшна делла долу ниӀматаш, уьш дагардалур доцуш, церан чот ялур доцуш долу ниӀматаш цо далар бахьана долуш, и ша долу шукар, ша долу хастам оцу АллахӀан цхьанне бу-кх аьлла. ТӀаккха боху Ибн Джарир ТӀабаричо: «Алхьамдулиллах» аьлча, ша болу хастам АллахӀан бу аьлча, «санаун асна бихи Ӏала нафсихи», АллахӀа ша хаставеш ву-кх, «ва фи димнихи амара Ӏибадаху ан юсну Ӏалайхи». ТӀаккха и олучу хенахь шен лайшка цо деш амра ду-кх иза, ша болу хастам шена бе, ша хаставе аьлла. «Факааннаху къала», АллахӀа аьлча санна нисло-кх иза: «Къулу», аша олийла, «Алхьамдулиллах», ша болу хастам АллахӀан бу алий. Оцу «Алхьамдулиллах» хьокъехь тайп-тайпана хьадисаш даьхкина, царах цхьаъ ду имам Ахьмада далийна ду-кх, Асвад ибн СариӀигара ду-кх, цо боху ша пайхамаре элира боху: «Я Расулаллах», аьлла. Оцу Асвада боху, ша элира: «ХӀай Делан элча, ала уншидука махьамида хьамидту биха Рабби табарака ва таӀала?» Аса АллахӀ хестош аьлла долу тайп-тайпана дешнаш, АллахӀ хестош ша аьлла долу тайп-тайпана дешнаш, уьш дийций ша хьоьга, алий ша уьш аьлча. Факъала, пайхамарс элира боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Ама инна раббака юхьиббул хьамд». Хьан АллахӀа хастам безаш ву хьуна аьлла. Имам Насаичо дийцина ду и хьадис. Иштта Тирмизичо, Насаичо, Ибн Маджаса цара дийцина хьадис ду Джабиригара, Дела реза хуьлда цунна а, цуьнан дена а. Цо боху, ша элира, пайхамарс элира боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Афдалу зикри ла илаха иллаллах». Уггар дика Дела хьехош долу зикар, иза ла илаха иллаллах ду хьуна аьлла. «Ва афдалу дуӀаи», уггар дика долу дуӀа, «Алхьамдулиллахи» ду хьуна аьлла. Иштта Ибн Маджас дийцина шен жайни чохь, Ибн Ӏумаригара, Дела реза хуьлда цунна а, цуьнан дена а. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, дийцира аьлла: «Анна Ӏабдан мин Ӏибадиллахи къала». Делан лайшех цхьа лайно алахьа, аьлла волу: «Я Рабби, хӀай сан Дела, лакал хьамду кама янбагӀи ли джалали важхӀика ва Ӏазими султӀаник». Я АллахӀ, хьуна хастам бу-кх, хьуна хьан сийлахь йолчу юьхьана, хьан сийлахь долчу эланна там болчу агӀор хастам бу-кх хьуна аьлла. «ФаӀадалат бил малакайни фалам ядрия кайфа яктубаниха». И дикий, вон дӀаяздеш долу шина маликна хала хилар боху, мича дӀаязо деза шаьш и дош аьлла. «ФасаӀида ила ссамаи факъала», стигала хьала а даьлла, элира боху цу шиммо: «Я Раббана, хӀай тхан Дела, инна Ӏабдака къад къала макъалатан ла надри кайфа нактубуха». Баккъал хьан лайно цхьа дош аьлла-кх, цо аьлларг оха муха язду деза ца хаьа тхуна аьлла. ТӀаккха лекха волчу АллахӀа элар боху, шена хууш яц шен лайниг, шен лайно аьлла дерг. ماذا قال عبدي, хӀун дара сан лайно аьлларг? Цу шимма элар боху: يا رب إنه قد قال. Цо элар, хӀай тхан Дела: يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. ХӀай сан Дела, аьлла. Хьуна там болчу агӀор хьан сийлахь йолчу юьхьан, хьан сийлахь долчу элаллин там болчу агӀор хастам бо хьуна аьлла. ТӀаккха лекха волчу АллахӀа элар боху цу шина малике: اكتباها. ДӀаязде и дош, цо аьлла долу дош, كما قال عبدي, аса сан лайно ма-аллара, حتى يلقاني فأجزيه بها. Суна дуьхьал ма-кхеттехьа, цунна дикачу агӀор цунна бохуш болу бекхам ша бийр бу аьлла. الحمد لله رب العالمين. Рабб бохург ду Дела бохург ду-кх, массо а шен карахь дерг. Массо а хӀуман Да ву-кх, Дела ву-кх, шен луъучу хӀума дӀахьажош. Массо а хӀуман Ӏуналла деш. رب العالمين. Рабб ву-кх Ӏаламаш кхоьллина, уьш кхобуш волу. العالمين аьлча, Ӏаламаш бохург ду. Ӏаламийн дукхаллин терахь ду-кх иза. Ӏалам бохург АллахӀа мел воцург, кхидӀа долу мел долу хӀума аса Ӏаламах, Ӏалам чу дохуш ду, цунах Ӏалам олу. Рабб, и Ӏаламаш кхоьлла а кхоьллина, уьш кхобуш волу АллахӀан бу-кх ша болу хастам. Цу хьан тӀедогӀуш долу аятехь: الرحمن الرحيم. Ар-Рахьман, Ар-Рахьим лаьцна вай дийцар, Ар-Рахьман, и цунна къинхетам дуьнен чохь бусалба нахах, керста нахах массара къинхетам беш верг ву элар вай иза. Ар-Рахьим аьлча, къаьсттина бусалба нахах бен къинхетам бийр боцург ву элар вай, къаьсттина къематдийнахь. ТӀаккха юха дуьйцур дац вай цуьнан тафсир, делахь Къуртубис аьлла долу цхьа дош хьахор ду вай, Дала къинхетам бойла цунах, цо боху: إنما وصف بالرحمن الرحيم بعد قوله رب العالمين. АллахӀа шена, ша шен куц хӀоттийра боху Ар-Рахьман Ар-Рахьим аьлла. Къинхетаме верг, къинхетам беш верг аьлла. بعد قوله رب العالمين. رب العالمين аьлла аятна тӀехьа хьахийра боху цо. ХӀунда хьахийна цо иза? رب العالمين аьлча, الرحمن الرحيم хӀунда аьлла цо аьлча, ليكون من باب قرن الترغيب بعد الترهيب. Иза Къуръан чохь муха догӀуш ду? Къуръан чохь шадерг муха догӀу? Цкъа хьо Дала шен къинхетам хьоьга буьйцуш, хьоьга дог ца дилийта, шен къинхетаме хьоьга сатосича, цул тӀаьхьа шен Ӏазап, ша Ӏазап шога деш хилар, иза а хоуьйту хьуна, хьо паргӀат ца валийта. Шен Ӏазап чӀогӀа дуй хоуьйтуш, хьо кхера а во цо. Хьоьга дикачу хӀуманна шен къинхетамега сатосича, юха цул тӀаьхьа хьо кхеруш. Я хьо кхеруш, цул тӀаьхьа шен къинхетаме хьоьга сатосича, иштта хьадогӀуш ду иза. Цундела цо хӀунда аьлла боху? Ша رب العالمين аьлча, Дела ву-кх хӀара Ӏалам шен карахь долуш, массо а хӀума шен карахь дерг, массо а гӀуллакхаш, массо а хӀума шегахь дерг ву-кх иза. ТӀаккха хьо кхера ма лой, АллахӀ хьо хьан карахь хӀума доций ма хаьа, ша де Делан карахь ма дуй, цул тӀаьхьа хьо кхера ца валийта, الرحمن الرحيم аьлла, шен къинхетаме хьоьга дог ца далийта, хьоьга сатасийта, ша къинхетаме верг ву хьуна, къинхетам беш верг ву хьуна аьлла боху цо. Кхидолчу аяташкахь ма-аллара: نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم аьлла-кх АллахӀа. Кхаъ баккха сан лайшка, со къиношна гечдеш верг ву, къинхетаме верг ву. Цул тӀаьхьа аят деана: وأن عذابي هو العذاب الأليم. Юха а ахьа ала цаьрга, сан Ӏазап а лазаме долу Ӏазап ду хьуна аьлла. Вукху аятехь боху: إن ربك سريع العقاب, баккъала хьан Дела бекхам сиха беш ву хьуна иза. ТӀаккха: وإنه لغفور رحيم. Иштта и АллахӀ къиношна гечдеш а ву, къинхетам беш а ву аьлла. فالرب فيه الترهيب, Рабб аьлча, Дела аьлча, цигахь хьо кхеруш ву боху. الرحمن الرحيم аьлча, хьо цигахь шен къинхетаме хьоьга сатосича ву АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Сахьихь Муслим чохь деана, боху Ибн Касирс, Абу ХӀурайратагара деана хьадис ду, Дела реза хуьлда цунна, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, элар боху: لو يعلم المؤمن ما عند الله من العقوبة. Бусалба стагана хаахьара, АллахӀ Ӏазза ва Джалла цо беш болу бекхам шена хаахьара, ما طمع في جنة أحد. АллахӀан ялсамани цунна цхьаммо са а туьйсур ма дацара аьлла. ولو يعلم الكافر ما عند الله من الرحمة. Керста стагана хаахьара, АллахӀан мел болу, Делан мел болу къинхетам шех цунна хаахьара, ما قنط من رحمة أحد. АллахӀан къинхетамах цхьаммо дог дуьллур ма дацара. والحمد لله رب العالمين.